halaman 548 bagian bawah. Seorang bijak, orang alim, orang pandai, cendekiawan telah mengatakan bahwa kemuliaan orang yang zahid ada 10. Orang zahid itu apa? Kalau istilahnya zuhud, ada, kita pernah dengar kalimat zuhud. Zuhud itu jangan disalahartikan, bukan benci dunia, bukan. Saya selalu mengatakan kita tak boleh benci dunia, karena dunia ciptaan Allah. Orang zuhud itu apa? Orang yang zuhud itu ialah orang yang tidak lagi terpesona, tidak lagi terpedaya, tidak lagi terperangkap dengan keindahan dunia. Itu dia zuhud. Bukan dunia lagi tujuan hidupnya, tapi akhirat. Dunia ini hanya sebuah kesempatan. Dunia ini tempat bercocok tanam. Di akhirat nanti tempat menuai. Orang zuhud itu bukan orang benci dunia, bukan. Orang yang tidak terperangkap, tidak terpedaya, tidak tergoda lagi dengan urusan dunia. Ada 10 cirinya. 1, orang zuhud itu akan memusuhi syaitan. Dan orang zuhud mengatakan wajib hukumnya bermusuh dengan setan, karena Allah berfirman dalam surat Al-Fatir ayat 6, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, innas syaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwan. Sesungguhnya setan itu adalah musuh bagimu, maka anggaplah dia musuhmu. Okey, sini kita bahas dulu. Ini agak kita serangkan. Inna syaitana lakum aduwwun fattakhidhu, maka jadikan dia musuh. Fattakhidhu aduwwan, jadikan musuh. Nah, jangan salah paham. Yang kita nak jadikan setan musuh bukan fisik setan itu. Fisiknya kita tak nampak. Fisiknya kita tak nampak. Macam mana nak lawan musuh? Macam mana? Tak nampak. Macam orang buta lawan orang celik. Ada orang buta nak musuh sama kita, dia bukan nampak kita. Ya kan? Jadi bukan setan secara fisik yang kita nak musuh, bukan. Kadang-kadang satu makcik tu cakap satu, dulu lah waktu saya kecil-kecil, nenek cakap, hati-hati maghrib jangan main-main, ada setan. Tu. Macam mana setan tu ni? Dia ada tanduk, panjang, gigi panjang. Macam lah nenek tu pernah tengok setan. Ditipu kita. Kita ni selalu ditipu. Jangan main maghrib, nanti ada setan. Dan sudah setan macam mana pula. Yang kita nak lawan sifat setan. Itu dia. Yang kita nak musuh itu sifat setannya itu. Kita musuh. Okey, kita garis bawahi dulu, kita catat dulu sifat musuh. 1, pernah tak musuh? Ini musuh ya, musuh sejati. Pernah tak musuh itu berniat baik dengan kita? Musuh kita ada tak musuh berniat baik pada musuh dia? Ada? Tidak? Yakin tak? Yang namanya musuh tidak akan pernah berniat baik kepada kita. Niatnya satu apa? Bagaimana supaya kita celaka. Itu sifat musuh, betul? Sama. Setan itu tidak akan pernah berniat baik kepada kita. Itu setan. Dia akan selalu berusaha mencelakakan kita. Jadi semua sifat setan itu tidak akan pernah
ada kebaikan pada kita, yakin semua sifat syaitan itu akan mencelakakan kita. Tapi kenapa kita dekati? Kenapa kita jadikan kawan? Apa sifat syaitan? Yang pertama sekali sifat syaitan itu apa? Sombong. Itu dia. Saya selalu mengatakan, kalau manusia itu boleh mengelakkan diri dari sifat sombong, maka banyak sifat yang lain akan terbuang. Banyak. Sebab sifat sombong ini dia beranak pinak masalahnya. Dia punya cucu, punya mak saudara, punya anak saudara. Coba, iblis itu kan sombong pertama sekali. Abawas takbar, angkuh dan sombong. Akibat dari sombong apa? Muncul hasad. Ya kan? Kan akibat dari sombong. Tak boleh tengok orang senang. Itu kan. Saya kalau sombong karena pangkat, sombong karena harta, mana boleh tengok orang kaya dari saya? Sombong karena pangkat, tak boleh tengok orang lebih tinggi pangkat dari saya, tak boleh. Sombong kecantikan, mana ada orang lebih cantik dari saya, tak? Sombong handsome, kau handsome kan? Macam saya selalu orang makin handsome tak sekarang. Saya cakap saya permanen handsome dia. Handsome permanen saya. Main-main. Handsome dan permanen pun. Okey. Kalau sudah hasad apa terjadi? Dengki. Itu anak dia. Dengar musuh sakit happy, dengar musuh bahagia dia sedih. Ketika sudah dengki muncul apa lagi? Iri, itu dia. Iri. Kalau sudah iri apa lagi? Pendendam. Kalau sudah pendendam, pemarah. Inilah sifat yang harus kita musuhi. Ada orang komplain, dia pegang sombong ia, hasad ia, dengki memang setan betul dia itu. Memang setan pandai bercakap betul dia. Itu setan yang nampak. Itu yang pertama. Jadi setan yang kita musuh itu sifatnya, yaitu sifat syaitaniyah. Pertama sombong, itu dilawan. Lawannya dengan apa? Tawadhu, rendah hati. Saya teringat, kalau saya tak silap, ini ungkapan Aisyah radhiyallahu anha. Kalau kita nak tahu orang itu baik, ulang balik, kalau nak tahu orang itu baik, maka orang itu akan selalu menganggap dirinya salah. Tapi orang yang salah bila selalu menganggap dirinya baik, itu dia. Kadang-kadang kan ada kita ni kadang-kadang ya, misalnya contoh, minta maaf, dia tidak ada niat yang salah, cuma caranya dia lupa hukum ini. Kadang-kadang ada lah, bukan sini, ada orang kasih dia, ini rezeki sikit ambil lah. Terima kasih datang kawan, wah bagus supaya rezeki anak soleh. Selalu kan dengar kan, rezeki anak soleh. Itu kira-kira macam mana? Wujud atau tidak? Mengaku baik atau tidak? Salah. Dia mengaku dia soleh, rezeki anak soleh. Ayo, mengaku diri soleh, wujud dia. Dia kan tanpa sadar. Dan itulah permainan setan karena tak sengaja. Mengaku diri lebih baik, ana khairu minhu, aku lebih baik. Memang saya faham lah, tak ada niatnya pun, tapi tak sengaja tu. Sama dengan ini, tak sengaja tau. Ini contoh.
Saya ulang balik, tak sengaja. Anak dia dua, satu lelaki yang dua lelaki, yang kedua perempuan. Ayah dia balik dari kerja, panggil, katalah anak dia ni si Mina. Mina sini, ayah balik. Si Mina agak lambat, datanglah si laki-laki si Ahmad. Ayah, ini anak mama, bukan anak ayah. Kalau Ahmad anak emak, yang anak ayah Mina. Dia gurau kan, niatnya apa gurau kan? Gurau tu main betul, gurau kan? Kalau Mina anak ayah, kalau Muhammad anak emak, coba niatnya gurau. Tapi kena hukum kan? Ada hukum kan? Ada. Dia tidak mengakui Muhammad anaknya. Kalau Muhammad bukan anak ayah, anak emak. Maaf, anak yang bernasab kepada mak anak apa? Ayo, anak yang bernasab kepada ibu anak apa? Anak haram, bukan? Itu kan berbahaya tu. Saya kata, saya faham dia tak ada niat, itu saya tahulah. Saya tahu dia tak ada niat. Tapi masalahnya dari segi hukum dia kena nanti. Dia tidak mengakui Mamat anak dia. Berarti dia tuduh bininya berzina. Kan lagi muncul. Berarti dia tuduh di sini berzina. Kenapa bukan anak dia? Wah, ini dah. Itu. Jadi gurau yang membuat celaka saya katakan ini. Gurau lah, tak ada masalah. Itu. Ya. Setan memang hebat, memang jago, hebat. Ya. Itu. Jadi yang kita lawan itu bukan setan secara fisik, tapi sifatnya. Sombong lawan dengan tawaduk. Bahwa kita ini bukan hamba yang terbaik, kita pun banyak salah. Mungkin orang lain puji kita. Kenapa orang puji kita? Karena Allah tutup aib kita. Kalau Allah buka aib kita, siapa yang nak puji kita? Kita merasa tetap menjadi orang yang banyak salah. Kita masih merasa orang yang hina. Hilang sombong. Hasad, dengki, kita lawan dengan apa? Rasa qanaah, menerima apa yang Allah dah kasih. Sudah. Allah itu maha baik. Apa yang Allah putuskan itu yang terbaik. Kita terima. Itu satu. Jadi menjadikan setan wajib sebagai musuh. Yang kedua, orang zaid itu apa? Tidak melakukan sesuatu perbuatan kecuali ada dalil, ada hujah yang dapat dipertanggungjawabkan. Dalam Al-Quran ayat 111 Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Qul hatu burhanakum in kuntum shadiqin. Katakanlah, tunjukkanlah bukti kebenaranmu jika kamu adalah orang-orang yang benar. Maksudnya, kalau kita mau beramal harus ada dalil yang boleh dipertanggungjawabkan. Jangan kita beramal tak tahu dalil atau ikut-ikut. Jadi begini, ini contoh. Ini contohlah contoh. Ada orang mengantarkan mayat jenazah ke perkuburan. Lalu kita tengok situ ada orang azan. Di kubur kan ada orang azan tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, lalu orang bertanya, kenapa ada azan di kubur? Karena fungsi azan itu kan untuk mengajak orang solat. Takkan orang mati suruh solat. Nanti dia solat kita lari. Apakah di zaman Nabi ada orang azan ketika mayat diantar? Tidak. Kenapa pandai-pandai buat? Nanti kalau orang tak tahu, aku tengok orang buat, aku buat. Jangan begitu. Jangan.
harus ada dalil. Nah, maka kita pahami dalil itu. Ada orang berpegang kepada dua dalil saja, Quran Sunnah, selesai. Ada. Ya. Nabi berpesan taraktu fikum amrayn. Aku tinggalkan kepadamu dua perkara, kata Nabi. Bila kau pegang kedua ni, lan tadillu abada, engkau tidak akan sesat selama-lamanya. Quran Sunnah itu dia pegang. Ada tak di Quran tentang perintah azan? Tak ada. Sunnahnya ada? Tak ada. Okey, tinggalkan. Itu pendapat. Itu dalil. Tetapi menurut mazhab Imam Syafi'i, dalil itu bukan dua, 4. Ini dia. Kalau tadi kan cuma 2, Quran Sunnah. Okey, kita terima, kita hormat pendapat orang apa. Tapi Imam Syafi'i mengatakan 4 dalil itu. Pertama Quran, yang kedua Sunnah, yang ketiga qiyas, yang keempat ijma' ulama. Cuma lucu, dia cakap dia tak ikut, dia cuma pakai Quran hadis. Dia cakap dia nak pakai Quran hadis, yang lain tak mau. Tapi bulan Ramadan dia tunggu pengumuman. Ulama cakap besok Ramadan, dia ikut pula tu. Tapi dia cakap ikut Quran hadis, kadang-kadang pun tak betul juga. Jadi Imam Syafi'i pegang 4: Quran, Sunnah, hadis, ijma', qiyas. Nah, azan dalam kubur itu diambil dari qiyas. Mana qiyasnya? Kan ditanya tuh, mana qiyasnya? Qiyasnya ialah manusia itu datang disambut oleh azan, datang ke dunia disambut oleh azan, maka ketika dia tinggalkan dunia, mari kita antar dengan azan. Itu hanya pendapat. Ini tak ada masalah. Saya tak nak buat ustaz, no problem. Naik lah style, tak ada masalah. Saya buat ustaz, ini dalilnya. Ustaz, kalau usalli fardu Jumat, usalli fardu Maghrib, usalli fardu Isya, itu mana dalil? Nabi ada buat? Tak ada. Nabi tak ada buat? Tidak. Dalam Quran pun tak ada usalli. Kalau Nabi tak buat, Quran pun tak cakap, kenapa pandai buat? Itu diambil dari qiyas. Qiyas lagi kan? Mana qiyasnya Pak Ustaz? Akan tanya mana qiyasnya? Kalau kita pergi haji, kita pasang ihram di miqat, kita akan sebut apa? Labbaik Allah. Betul. Kita lafazkan, aku datang memenuhi panggilanmu ya Allah. Kalau haji boleh sebut, kenapa solat tak boleh sebut? Itu aja masalah dia. Kalau saya tak pakai usalli Pak Ustaz, monggo buat nombor ada. Tak ada masalah. Saya tak mau pakai usalli Pak Ustaz, tak ada masalah. Yang penting ni selesai. Apa lagi? Ustaz, apa lagi kau nak? Saya senang. Itu selepas solat, salam-salam dekat masjid tu ada dalil. Itu dia. Ada. Itu semua bid'ah. Nabi tak buat lepas solat bersalam. Ayalah. Ada dalil Ustaz? Ada. Ada dalil? Ada. Apa dalilnya? Dalil itu dua. Satu dalil khas, satu dalil umum. Contoh, malam Jumat, dalil khasnya kita disuruh baca surat apa? Al-Kahfi. Betul? Surat Al-Kahfi kan? Tuh, Nabi cakap dalam sebuah hadis, hendaklah hari Jumat membaca surat Al-Kahfi. Betul? Tapi kita selalu baca surat Yasin. Itu dia. Mana boleh? Dua-dua boleh. Kalau ditanya mana yang paling utama, kalau yang utama tentu dalil khas, surat Al-Kahfi, karena itu dalilnya khas. Kalau Yasin itu dalil am.
Begini, kita kan dianjurkan, disunnahkan baca Quran, betul? Betul tak? Sunnahnya bila? Hari malam Kamis, hukumnya apa? Sunnah. Malam Senin, sunnah. Malam Rabu, sunnah. Malam Ahad, sunnah. Malam Jumat, sunnah juga lah. Selesai. Kan selesai. Kita dianjurkan baca Quran, kan baca Quran. Al-Baqarah Quran tak? Ali Imran Quran. Al-Falaq, Surah Yasin, apa lagi masalah? Itu namanya dalil am. Boleh. Lagipun, ya kan? Dia mudah hafal. Yasin ni dia hafal. Al-Kahfi itu payah disebut, ya kan? Kalau sangkut-sangkut, dia senang baca itulah Yasin. Yang senangkan dia. Kata Nabi, mudahkan mereka, senang. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Senang. Saya teringat cerita semalam, seorang imam baca tegur salah, tak tegur salah. Dia ni imam, mungkin melantun. Dia tak faham, dia berani. Dia baca ayat, Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Belakang tegur, til. Dia pun terdiam. Til kata belakang, maksudnya Lailatul Qadr, Lailatul. Dia bersambung ayat. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Betul kata kawan. Memang betul apa? Yang satu ayatnya dia salah baca. Mestinya ayat itu inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Yang kedua wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Itu dia baca lain. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Kata kawan belakang, til. Dia pun sambung, wa ma adraka ma lailatul qadr. Tul kata kawan. Dia pusing belakang, mana yang betul lah? Til ke tul? Dia pun baca til, kau baca tul, aku baca tul, kau jangan til. Datang ke orang sebelah, asal til tul pun bergaduh. Astagfirullah, ribut penting. Ada lima pojok kita buat. Mana yang betul? Til ke tul kata dia. Aku baca til salah, baca tul salah. Orang sebelah ni kacau. Apa lagu orang ni? Pasal til tul bergaduh. Ya. Lalu salam-salam di masjid itu mana dalilnya? Dalil am. Apa? Nabi mengatakan barang siapa dua orang muslim berjabat tangan, maka gugurlah dosa-dosanya lewat tangan, kan gitu. Udah, dia jumpanya ke masjid, bantailah. Apa masalah? Dia kebetulan jumpa kat masjid lepas solat kan? Lagipun dia lepas solat salam, tak ada masalah. Saya heran, lepas solat salam bid'ah. Engkau buka WhatsApp tak ada masalah. Mana lagi bid'ah? Dia lepas solat langsung buka WhatsApp. Lepas solat tak ada masalah. Kecuali dalam solat salam, Allahu Akbar. Baru dia kadang kabut dalam solat baru bersalam. Ya kan? Di luar solat itu. Nah itu dia Imam Syafi'i banyak kalau kita nak beramal macam ada hujah. Nah ini sunnah Nabi ada 3 macam. Ini kena faham. Satu disebut sunnah qauliyah. Sunnah qauliyah itu ucapan. Setiap ucapan yang Nabi sebut itu namanya sunnah qauliyah, sabda Nabi, hadis. Yang kedua sunnah fi'liyah, apa perbuatan Nabi, tidur Nabi, makan Nabi, itu sunnah fi'liyah. Ada yang ketiga sunnah takririyah. Nabi tengok orang buat, dia diam, dia tak no comment. Itu sunnah, dia tak ada komplain lah, berarti dibenarkan.
Di antaranya apa? Nabi makan pakai tangan kanan, kan gitu. Itu sunnah. Nabi kalau makan baca Bismillahirrahmanirrahim. Kan ada hadis mengatakan apa? Barang siapa makan tidak baca Bismillahirrahmanirrahim, maka setan ikut makan. Kan ada itu. Itu. Maka kalau kita makan pakai Bismillah. Kalau tak baca Bismillah, setan ikut makan. Ada kawan saya degil, dia makan kerupuk. Dia makan kerupuk tak pakai Bismillah. Dia pun makan kerupuk tak pakai Bismillah. Sekali dia minum, dia pakai Bismillah. Tanya, kau tadi makan kerupuk tak pakai Bismillah, minum pakai Bismillah? Ya, sengaja. Dia kata, kenapa? Tadi kan aku makan kerupuk tak pakai Bismillah, setan makan kerupuk. Dia, sekarang aku nak minum, aku pakai Bismillah, mampus kau tercekik. Dia kata, astagfirullah. Mampus setan tercekik dia tahu kan. Astagfirullahaladzim. Ini buat hal kawan saya. Sihan yang setan tercekik, tak boleh minum. Yang ketiga, mempersiapkan diri dengan sebaik-baiknya untuk mati. Karena Allah berfirman, kullu nafsin za'iqatul maut, setiap yang bernyawa pasti mati. Okey. Saya selalu mengatakan, bukan mati yang jadi masalah. Bukan, mati ini pasti. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Bila sampai ajalmu tidak ditambah, tidak dikurang walaupun satu saat. Ini satu masalah. Saya pernah didebat oleh seseorang. Ustaz, saya heran loh Ustaz. Ustaz selalu cakap, ya Allah panjangkan umur kami, ya Allah panjangkan umur kami. Ini Quran cakap Ustaz. Dia cakap saya, ini Quran. Dia bilang apa? Dia cakap Quran. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Bila sampai ajal takkan ditambah, tak ditambah, faham? Saya diam. Ustaz masih baca ayat ni. Allah tak tambah. Kenapa Ustaz minta lagi? Allah dah cakap tak tambah pun. Iyalah. Ya, orang muda kan dia baca. Kita dah tua-tua mengalah, bagus. Saya beritahu dia, ini namanya ilmu mantik. Orang macam ini pakai ilmu mantik. Ni, saya contoh jadi bos. Jadi bos, awak kerja dengan saya, minta kerja dengan saya cakap, gaji awak 2,000, tak tambah, tak kurang. Macam mana? Setuju? Setuju, sign. Ingat, tak tambah, tak kurang. Kalau saya kurangi, awak marah. Okay. Sekarang saya tengok awak rajin bekerja. Awak pagi-pagi datang bagus, disiplin, amanah. Lalu awak cakap, bos, tambah sikit gaji. Boleh tak cara begitu? Tambahlah bos sikit gaji, bos baik apa? Sekarang saya tambah gaji awak. Pasal awak baik, awak minta. Apakah saya bohong atau saya baik? Baiklah, betul lah tu. Begitulah Allah bilangan. Asal aku baik, aku minta tambah. Dia tambah, berarti dia baik. Balon pula. Dia pun. Jadi orang itu ilmu mantik namanya itu. Pakai ilmu mantik. Itu sudah. Sama. Kadang-kadang ada, saya selalu ada anak saya. Dia kupu. Dia agak sangang orang bilang. Kadang berbuat suka-suka dia je. Tak ada fikir kata orang. Buat tak ada fikir. Jadi satu kali abang dia lah cakap dengan saya. Dia duduk sebelah. Dia panggil saya abang. Abang, pening kau. Kenapa? Banyak fikiran. Dia cakap banyak fikiran. Saya ketawa. Apa kau susah? Engkau banyak fikiran. Kau kasih adik kau. Adik kau tak ada fikiran. Saya diam. Kau banyak fikiran. Kasih adik kau. Adik kau tak ada fikiran apa tu. Dia tak ada otak pula kan. Kau kasih dia. Adik dia harus fikir apa. Senang umat ni. Menyadarkan orang. Saya gitu. Cakap kadang-kadang orang tua bercakap lain. Ya. Dia tak terus sindiran.
Jadi itu bukan mati jadi masalah. Sesudah mati itu yang kita nak tahu. Masalahnya sesudah mati. Karena mati itu kan akhir dari kehidupan, bukan. Mati itu ialah perpindahan dari kehidupan dunia kepada kehidupan alam barzakh. Itulah kematian. Perpindahan kepada kehidupan yang baru. Lalu selepas mati apa kita nak buat? Itu yang jadi masalah. Jadi apa kita setelah mati? Baik atau buruk? Azab atau nikmat? Itu kan masalahnya. Jadi persiapan mati itu yang paling penting. Bukan matinya itu saya ditakuti. Kau berani mati, mati. Tak mau mati, mati. Apa masalahnya? Maka gunakan akal. Apa contoh? Gini. Kalau saya baik, saya tak salah, saya baik, contohlah. Apa pemerintah cakap saya ikut, apa semua saya ikut, baiklah. Lalu saya dipanggil polis, saya tak takut, saya tak salah. Polis jumpa saya pun baik, karena saya orang baik. Assalamualaikum Ustaz, apa khabar Ustaz? Baik. Tapi kalau polis jumpa pencuri macam mana? Jumpa perompak macam mana? Dia muka baik ke muka garang? Ya kan? Lain kan? Polis jumpa Ustaz, muka dia lain. Polis jumpa perogol, muka lain. Walaupun orangnya sama, mukanya beza nanti tu, garang, sama. Kalau kita baik dengan Allah, dekat dengan Allah, taat dengan Allah, malaikat maut akan jumpa kita muka baik, muka baik. Kita tak takut. Allah pesan kau jangan macam-macam garang dengan dia. Itu hamba aku tau, kekasih aku tau. Kau jangan ya. Malaikat pun Allah dah perintahkan, kau jangan datang muka garang. Itu pula karena muka baik, kita pun relax nak sebut kalimat la ilaha illallah pun senang. Tapi kalau kita tak taat kepada Allah, selalu maksiat pada Allah, tidak mau taubat, tak mau istighfar, apakah malaikat datang muka baik? Tak, muka garang, muka seram. Kalau dah muka seram, lupa semua. Itu masalah. Kalau kita baik, takkanlah malaikat cabut nyawa tu kasar, tak. Tapi kalau muka tak baik, kalau kita orang jahat, memang geram dia. Ya, geram. Logik aja lah. Kalau kita tanam padi, yang tumbuh apa padi, tanam jagung, tumbuh apa jagung, itu jelas itu. Itu namanya sunatullah. Mana mungkin tanam ubi tumbuh stroberi? Itu mustahil bil mustajab. Ada tak tanam ubi tumbuh stroberi? Tak mungkin. Sama. Kalau kita buat baik di dunia, tak mungkin di akhirat tak jadi baik. Ya kan? Kalau kita buat jahat di dunia, takkan di akhirat jadi baik. Jadi jahat juga lah. Karena itu hukum Allah. Hukum alam itu. Kan makanya kita dan sekarang berpikir, apakah kita ini persiapannya untuk baik atau tidak? Kan sekarang kita pikir. Orang dipukul sudah menyesal semua tu. Orang baik menyesal, orang jahat lagi menyesal. Kalau orang jahat kena azab dipukul menyesal. Dan kalau aku tahulah azab kubur macam ini, aku takkan buat lah. Orang baik menyesal apa? Dia dapat nikmat dalam kubur. Allah, kalau aku tahu nikmat macam ini, tentu aku buat lebih banyak lagi. Ya, kan gitu. Itu. Ya. Jadi orang yang zuhud itu selalu mempersiapkan amal soleh, ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wa ma khalaqtul jinna wa insa illa liya'budun. Aku tidak ciptakan jin dan manusia kecuali ibadah. Yang keempat, sambunglah satu depan ini. InsyaAllah satu depan kita jumpa lagi. Yang benar oleh Allah, yang salah dari saya. Jemaah berbahagia,